La pherangke do-an kado aphanta kardom nangpajirsi, the thini alam than tha pulo pini arni. Ningkan 2021 apharman Linguistic Society of America atum kepajir Excellence in Community Linguistic Award 2021 pu neli kelongdun. Laso alam ilitum Karbi Anglong ke-ongdung atum anu along le damlo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum penang chinidunlo, laso alam ilitum aning aronglo, lapen neliphan pini nang-archolo, laso nangkarcho pon neli aning aronglo, neli pudamji ke lapu. Karbi atum isi khei kangthim pu kaike mate chipu re. Khei kangthim pulote kopi pisi laso khei along kedo nangji ma laso alam abangke kamatha ko-an kepangcheng pen tumi pulo neli chinine. Seta neli kelang dam pulote khei kangthim pulote kechengsi abangke amethang kaningje alam abang ingtangpik nangji. Seta Karbi atum alam abangke lason kangtang kavedet apotsi pini anta ilitum India angbong pen le pudam pusitame, ba Assam angbong pen le pudam pusitame, isi khei so nahok ta lele akhei lapusonsi abang ilitum pon-koklo, lasi neli isi neli jirpo penang an chepangrumlo pusitame. Laso kachepangrum angbong pen neli jirpo chelong krampe si inutvet chepaningding chepaningjong pen thek an klemlo. Ilitum alam do pulote koson angdeng alongsi kedokok lang ma, non ke hithi le un-e, burwa le un-e, office le un-e, kachari le un-e. Laso angdeng alongsi dokok lang, laso kepaleji apharman kadokave ta klem nangji pu kepu seta keklem kesung pung abang avedet. Dan ning oi-o, lasi chun ma chun chen oi pu neli sunlo, lapen ke neli suntuk aphi ke neli jirpo chelong ponlo, jasemet ke Karbi Lammet Amei a platform abang, laso ahongplang abang neli longloklo, laso ahongplang pensi neli pini kedarlo hem pen, keklemlo kedamlo, Karbi, mane koloso akhei along mane neli mahang kethek, koloso akhei along mane neli pini minute ko hisap kepaklanglo, halaso akhei alam neli pirthe adang America an pale longlo, lapen ke ove kimi kadokave atum aphan neli kethan kangtung lapulo. Areng ilok alam, English alam kethek rer pulote neli laso anong-e kelong kali. Kelong athe ke neli inut Karbi amonit, neli lam neli kachinghon duk lapen ke laso alam aki aphan neli kachepaduk thektik laso athe pensi neli laso anong-e kelong. Linguistic Society of America pi ahormu lo, do-an neli kethan kelonglo. Laso Linguistic of America এইটো বঁটা লাভ কৰাটো ভাৰতৰ ভিতৰত ছেকেণ্ড যে পাইছে। যে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেখেতক আমি আদৰণি কৰিছোঁ আৰু তেখেতে এতিয়া কাৰ্বি ডিকশ্যনেৰী বনাই আছে আৰু যিমানখিনি গ্ৰহণ হ'ব সেই কিতাপ প্ৰিণ্ট কৰোঁতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি গ্ৰহণ কৰিম। আৰু এনেধৰণৰ মই আগতো কৈছোঁ যে আপোনালোকৰ media, social media আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ইয়াত বাসিন্দা ৰিপৰ্টাৰবিলাক আৰু লগতে যিবিলাকৰ ৰাইটাৰ্ছ, যিবিলাক লিখক লিখিকাবিলাক আছে, 10টা কিতাপ লিখিলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি লাইফ ইঞ্চুৰেঞ্চ তেওঁলোকৰ কাৰণে দিয়া হয়। আৰু যিবিলাকে ৰাইটাৰ্ছবিলাকে 10খন কিতাপ যি তেওঁলোকৰ ঠিক লিখে, সেই লিখা লিখকসকলৰ কাৰণে যিমানখিনি টকা প্ৰয়োজন আছে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক বহন কৰা হয়। Thank you.